Okay, so let's start going to the detail of what is the support vector machine and the hyperplane. As we mentioned before, the hyperplane will be the one that we use to make decision. Therefore, actually, the configurations, of it is quite important. For example, if we have points, right? Sorry, if we have a hyperplane that we want to use to separate data into two classes, let's say this hyperplane lie exactly where it separate, where it, divide data into two classes. We could say that, well, for any point that is close to this hyperplane, it's undecidable. But any points that's above it or below it with a certain margin, then we can make a decision. And with that, let's say, in the simplest way, we can say that, okay, for those points that lies above it, and if we draw a vector with respect to the origin points, let's say this origin here, for those points that have the same, like a sort of same direction as the normal vector of the hyperplane, we call it that they are in a positive class, or red points, right? But any points that is on the opposite direction, it will be blue points. With that in mind, the function of hyperplane is like being used to tell where are those points with respect to its normal vector. So, but anyway, before we go, I think we should revise a little bit about the components of a hyperplane, right? Hyperplane in mathematics function consists of the view that is in normal vector. And sometimes we also have a bias that is like a constant. Okay, if we have only the view, that means that we draw a hyperplane, that its points will lie on the the points of the points that are lying on the hyperplane will be those points that are orthogonal to the normal vector. Okay, so if there's any x, it will be like that. If it is without a bias term, that means that this hyperplane will somehow cut through the origin. But if there is bias, that means that this hyperplane may be lifted up or down with respect to the origin points, and therefore, it could lie anywhere in the real space. So this hyperplane is like a generic function where we know that it will be used to separate the data points. And as I mentioned before, the function of this normal vector is like it tells whether or not the points that are classifying are the one that is above it, or maybe we can call it it's in the same direction of the normal vector, or it's in a different direction of the normal vector. So with that, we can use the fact that if the points are lying in the same direction as normal vector, or on the other words, like it's lying above, I don't know, to me it's like, if we say that whatever direction that the normal vector point to is like above, then that means that the view transpose x will be greater than 0, right? On the other hand, if it lies on the opposite direction, the view transpose x will be less than 0. And yes, if we have the bias term, that means this hyperplane is shift up or down. So whether or not it's shift up or down, we can make a decision the same way, right? So it's just the same as if we know that this is like a, like without, okay, if we were to write the function for the hyperplane, just the function is just the hyperplane itself, we know that this is the function, right? So as we can see, those points that lie above it is like the points that if you define the hyperplane function and you just plug in those points, right? The points that lies above it, or maybe the positive points, are going to be the points that have the positive value for the dot products plus bias, right? But for the points that is lying below it,
or the points that are in the negative class will be the points where it did the dot products with the normal vector becomes a negative. And because if we use, actually I already wrote it here. So, okay. So with that, right, we can classify data points into positive class or a negative class. And actually in this slide, because with the value of this fx, right, whether or not it's greater than 0 or less than 0, we usually also represent the class of the data point as y, as y variable, and y variable being +1 or -1 for a negative class, +1 for a positive class. But the thing is, okay, let's say this is actually a common practice. But the thing is, what if the point x is causing fx, let's say it's in a positive class, but it's somewhere really, really close to 0, right? It's actually indicating that positive point is actually not that reliable. And that's the reason why later on people decide to add a little margin. Let's say the sign of this is not just greater than 0 but greater than 1, and not less than 0 but less than -1. And with that, actually the points that lie in between are going to be the points that that actually later on you will learn that is actually important. But right now, at the beginning of SVM, it's actually the point that makes the classification hard to decide. And with that, as we elevate the decision, as we elevate the boundary of 0 to 1 and -1, it's actually enable the easier decision making. And that's the reason why we set up this greater than 1 or less than -1 as a condition as we are classifying the data. So let's say if you have a point x and you are deciding whether or not this point is in class positive or negative with SVM. What we do in the inference phase, we will give x to fx, and fx would tell you whether or not it is fx greater than 1 or less than 1. Less than -1. If it's greater than 1, then that means that, x is going to be in the positive class. But if x is less than -1, then it means that x is in negative class. So this is how the inference is done for SVM. Mathematically. So what does this mean? It means that, the parameters within this function fx is really important, and fx is actually came from the hyperplane equation, and it's actually related to, strictly speaking, it's related to how the bu and b is construct, right? And it's about what are these value of construct such that you get the value of fx, and then you can classify your x points. So let's see how should we construct this hyperplane, right? And that's actually something that I tried to describe around here, but I think it's better to go into next slides. Okay, I've wrote so many things. Anyway, before we know how to construct this hyperplane, let's talk a little bit about its component and what are the things that we have to keep in mind. And okay, let me erase most of these. Okay, let's just ignore them for the time being. Okay, as we mentioned before, that we have, a hyperplane, any point that is above it, or any x that if you draw a vector of x from the origin, and if it did the dot products with fx and it's greater than 1,
then that x is in class positive, and whatever x that was doing the dot products and added with the bias, and then fx is less than -1, then it's in negative. This is the condition that we have previously, and we know that the fx is actually the function of the hyperplane. On the other word, fx is actually being used to describe a hyperplane. Sorry, the points on the hyperplane. But the thing is, as we have the condition that that we will decide that x is in positive class or negative class at is greater than 1 or less than -1. This is like additional decision making. But it's actually good in a sense that it's telling us that, then in order to make a correct decision, this hyperplane should somewhat separate the data points with some margin. Otherwise, this decision will be somewhat unreliable. And in order to make this decision more reliable, then, and actually it will be quite reliable if your data points of two class, let's say if you have the red point here and the blue point there, if you have the data distribution that is like this, right? The best way to do the classification is definitely not like that, because somehow you can incorrectly include some of the class to the red class. It should be something that, like lying in between the two classes. And in order to make this hyperplane lying between the two classes, somehow you have to make sure that the normal vector is somewhat orthogonal with the, let's say if you could find the centroid of those data points, let's say here are the centroid, and that one is also another centroid. Let's say if we have a centroid between two classes, somehow this vector, normal vector W, should parallel with that. You can call it like with that vector between two centroids. But the thing is, in most cases, you don't know what are the centroids, because somehow your training data is just part of the data. So and also, yes, you don't know whether or not the centroid of your data when you deploy your model will be exactly the same way. Therefore, we cannot quite rely on the centroid. But what we will rely on is actually the point that is closest. I mean, if we cannot find the centroid, maybe we find the points around the edge of the data samples. Let's say for this one, maybe like those points that are closest to this hyperplane, and we actually have name for it. For the points that are closest to your hyperplane but still in the red class or the positive class, let's give this a sign, right? For those points that are closest to the positive class, we call it positive support. For those points that are in positive class and closest to this hyperplane are called positive supports. And actually, strictly for, the origin SVM, the linear SVM, we will construct a line parallel to that hyperplane. And we call this hyperplane a positive support hyperplane. Likewise, we will call these hyperplane, that is where the points in the negative samples is the closest to our targets, the negative support. I will write it as sub hyperplane. And the importance of these two additional hyperplanes are the fact that
as they are parallel to our target hyperplane, I'll say that this one is our target. They're actually the hyperplane that will, it's like they will help us steer the gear of how should we tune this normal vector. So yes, they are actually will share the same normal vector, but the difference is that, the, how should I say, the space between these two supporting hyperplanes will be something, that is quite important in order to steering how should we rotate this normal vector, which is same as this one. Okay, so let's go to this. And so yes, because we are quite interested in this guy, so we write it down. And because previously we know that, any points that are in the red class, if the value is greater than 1 or equal to, are going to be in positive class. Therefore, when the equation is reached, that is when fx positive is equal to +1, they're actually the points that is closest to the target hyperplane, and it's actually the points that we are interested in. These are the positive supports point. Likewise, those points that are, closest to these target hyperplanes, the negative supports. And yes, these points are going to be the one that's causing, sorry, I forgot one more thing. Oh yes, that's already right. Yeah. And we call these negative supports. Yep. And actually, these points are going to be the points that are lying on the special hyperplane that we have just recently defined. These two positive support hyperplane and negative support hyperplanes. Therefore, we know that, for the positive supports, let's say for x plus being a positive support, there are also those points that if they plug into fx will be equal to 1, right? Or on the other words, that mean x w transpose x plus b equal to 1, or w transpose x plus b minus 1 equal to 0. So yes, on the other words, if we set up this as another hyperplane, it will be the points on those hyperplane. So yes, as I mentioned before, actually we have name for these hyperplane. They are positive support hyperplane. And yes, these are the negative supports hyperplane. So yes, these are the components that are important. So yes, okay, to summarize, we have three things to consider: the positive support hyperplane, the negative support hyperplane, the target hyperplane, the original x transpose w plus b equal to 0. And the important points of this slide is the fact that yes, all these hyperplanes are sharing the same parameters. They are sharing the view same way. Actually, I also write the positive and negative support here. They're sharing the view and b, all of them together. But the thing is, as I mentioned before, and I was trying to mention that, actually, if you want this target hyperplane to best separate the points from one another, the thing that is needed is like it has to lie somewhere in between. And actually the view should be the one that is orthogonal, not orthogonal, parallel to
if you have like a centroid of the two classes, that the view should be parallel to this line, right? But the thing is, we don't know the centroid. So instead of relying on centroid, we will rely on these points on the supports. And we will use the distance between the two set of supports to define the normal vector. Okay, we'll rely on the support of the positive and negative set to find the view, or the support on this hyperplane and the support on this hyperplane, because we cannot really have the centroid between the data in two classes. And the thing is, we may want that normal vector to be somewhat parallel to the distance between the two centroid, but we can't. We use these 2 points. But the thing is, whatever we have the view here, we want them to be, the closest to the shortest distance between the points as much as possible. Therefore, we want the view to be sharing somewhat similar direction to the 2 points on the supports as much as possible. But the thing is, as we know, the view is actually our unknown. If we say we want the view to be somewhat in the same direction as the distance between x plus and x minus, I think we can roughly say that, it's likewise, it's just like we want the distance between x plus and x minus, which are those distance, to be somewhat aligned with the view if we were to random the view. Like, it depends on which quantity that we get first. Like, do we get this first or we get this first? But the thing is, as your algorithm progress, when it try to learn for the view, it's just like it will try to rotate your hyperplane such that it will try to rotate your hyperplane such that it's best separate the data from one another. And that means it's best aligned with your, points on the positive and the negative supports. And actually, they have defined a quantity to align your hyperplane such that your normal vector view will be parallel to that and to that distance. That is by finding what we call the maximized margin between the supports. And actually, to calculate this margin, I have provided the formulation, and it is as follows. Okay, so because we are interested in the distance between points on the support hyperplane, right? We can calculate the distance by, defining the vector of each and calculate the residual, right? If you imagine, okay, I try to draw a picture. That is, you have one vector for the negative class and the other for the positive class. Then you try to find the residual between them, which is going to be like this one. When you have this one, right? So that is like the residual vector between x minus and x plus, right? What you want is that for this residual vector to be as parallel as this normal vector. But because you cannot really move your x, because this x data are your data samples, what you would do is that you will try to align the view. So for that reason, you want to align the view
as closest as to this x plus x minus as much as possible, right? And actually, if you think about this, if the view is aligned the best, does that actually mean that, the distance from the dot product between the view and the residual vector is going to be the largest, right? So if these two vector align, or you can, sorry, I wrote it down wrong. Or if we call it like a residual. Okay, I'll just use capital. Okay, I'll just say that a residual vector R. Let's say if I define a residual vector R as the difference between x minus x plus. In fact, you can start with one or the other. That's fine. And you want it to best align with your normal vector. So that's going to be R transpose the view, or the view transpose R should be the same. And okay, right. Right. And when you have this quantity, right? So that if you could maximize this distance, that means your residual vector and the view will be best aligned. And if it's best aligned, it gives you the largest possible distance between the two support hyperplane. And that's actually what the view should be, because your normal vector should be, because that normal vector should be the one that, best separate the distance and best align with the centroid of the data between two classes. But because you don't have those centroid, you just rely on these support points instead. And as you're trying to calculate this alignment between one another, and we will normalize that by norm of the normal vector, the view here, because we are able to tune the normal vector, the view. And the thing is, in order to calculate this term, I actually use some knowledge about the positive boundary or positive hyperplane and the negative boundary or the negative hyperplane. That is, in fact, the view transpose x is equal to 1 minus b, and the view transpose x minus is equal to 1 minus b, and I just substitute them. And in fact, I kind of use different notation here, there, right? And the result will be just like what I wrote here. Okay, the result of this quantity is actually equal to 2 over norm of the normal vector. And because we said, okay, we want to maximize this, that means we want to maximize this term as well. But to maximize anything that was, 2 over norm of the normal vector is actually equivalent to minimize the normal vector itself. So that becomes, in fact, this becomes the main objective of how we will optimize for the normal vector. And just like I mentioned before, if we maximize this term, it's equivalent to maximize this alignment between the normal vector and the residual. So that's kind of like we are maximizing the margin, right? Because we can think of this term as a margin between the positive and the negative positive support and negative support hyperplanes. So that's where the margin maximization came from. Yeah, for the support vector machine learning. Yeah, you may often heard this term. You may often hear of this term. And another thing is that as we try to find that normal vector, in fact, there's another two conditions that we have to keep in mind. That is, when we use this positive boundary, we kind of map it with this inequality
And when we, trying to find the negative boundary, we also have this condition for the negative class. So actually these two are something that we set up in order to assign the class. And the thing is, if we were to find a hyperplane, that will also give us these types of mapping, right? And this mapping has to go together with your class assignment, like that and that. So for this guy, the label associated with it is going to be a positive one, and for this guy, their associated label will be the negative one. With that, we also have to add additional conditions that are these two for data points in each class, right? So that the hyperparameters, so that the hyperplanes that we are learning will be capable of mapping data in two sides, like just like what we want. And that become the conditions that we will have to obey to when we try to optimize for the parameters W and B of the target hyperplane. And together, it becomes this optimization problem. So this is actually the optimization problem, the initial one that we use to find the parameters, the model parameters. And once we have these model parameters, we will use it, right, with our input testing. Let's say if this x hat is our input testing. Once we can gather the W and B, we will use it in our function. Oh, sorry, I should use like something else, like x star maybe. Yeah. And of course, we can then use this function to assign the class for x, like whether or not y star will be in positive or negative class depends on fx. Like that. So that's how we will use it. Okay. And here's a few things that I just recap here, that this optimization is actually a quadratic programming, because we have these quadratic terms to be our objective function, and also our constraint are linear function. So yes, it's a convex quadratic programming. And here is the constraint, and here is the objective function. That is, we want the hyperplane that best maximize the margin, so that we get the target hyperplane that best aligned with the distance between two classes, and also it correctly map data into the right sides. And with that, altogether, we will have this setting for learning SVM. That is, again, we have this as a training phase, and also we have the inference phase, which are, this guy here. Okay, so that's actually the introduction of the support vector machine, like what are the components in support vector machines, and how to find that hyperparameters, and hyperplane. I think I was really tired, so I keep saying hyperparameters as hyperplane. And yes, another thing that we have to keep in mind, that this is how we, the kind of the function, decision boundary that we make when we assign the class to the input data once we have the model parameters. Actually, I missed the hat here. Okay, that's it. Okay, I will start the Thai version now. Okay,
นะคะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของว่าไอเดียของ SVM มีอะไรบ้างจริงๆแล้ว SVM เนี่ยไอเดียของมันก็คือเราต้องการแบ่ง Data ด้วย hyperplane ซึ่ง hyperplane เนี่ยนะมันจะต้องประกอบด้วย normal vector เนาะและจริงๆแล้วนะมันก็แค่ normal vector นั่นแหละค่ะแต่ว่ามันจะมี bias หรือไม่มี bias เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังต้องการที่จะ map data point ที่แบบมันอาจจะไม่ได้อยู่แถว origin หรือเปล่าเนาะซึ่งถ้าถึงจุดนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอลบนิดนึงจริงๆขอใช้ไอ้ที่เขียนไปแล้วดีกว่ามันเยอะไปละก็คือว่าถ้าเรามี fx อันหนึ่งเนาะเป็น hyperplane แล้วเราเอา fx อันเนี้ยมา map data เนาะสำหรับ data นะสมมุติเรามีอันนี้นะเป็น hyperplane ของเราเนาะสมมุติอย่าเพิ่งไปดูอันนี้นะดูแค่นี้ก่อนนะถ้าเรามีอันเนี้ยเป็น hyperplane ฟังก์ชัน hyperplane ของเราก็รู้อยู่นะฟังก์ชัน hyperplane มันต้อง equate to 0เนาะถ้า x ใดที่มันอยู่บน hyperplane มันก็จะมีค่าเท่ากับ0ถูกไหมซึ่งถ้าอยู่ที่0นี่ก็แสดงว่าเราก็ดีไซน์ไม่ได้นะเพราะมันอยู่ boundary decision พอดีแต่ถ้า f(x) ใดๆที่ทำให้ค่าของฟังก์ชันนะมันมากกว่า0นะก็จะมองว่า x อันนี้ต้องอยู่ positive class แต่ถ้า f(x) อันใดที่ใส่ไปในฟังก์ชันแล้วมันดันน้อยกว่า0แสดงว่า x ตัวนี้ต้องอยู่ใน negative class เนาะซึ่งประเด็นก็คือว่าถ้าเราใช้0เนี่ยเป็นตัวแบ่งเนี่ยบางทีมันแบ่งยากมันดูยากเพราะว่าโอกาสที่ Data มันจะกวนข้ามคลาสกันมันสูงนะเขาก็เลยสร้างเงื่อนไขเพิ่มเติมมาก็คือว่าถ้างั้นเปลี่ยนจาก0เป็นบวก1กับลบ1เถอะนะซึ่งการทำให้เป็นบวก1กับลบ1เนี่ยมันทำให้เกิด margin นะระหว่าง hyperplane ที่อยู่ด้านบวก1และ hyperplane ที่อยู่ด้านลบ1ซึ่ง hyperplane ที่อยู่ด้านบวก1เนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นpositive support อาจารย์ขอเขียนเป็นสัญลักษณ์นะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว hyperplane แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงนะอีกด้านหนึ่งนะในด้านของ negative class ก็จะเป็น negative support hyperplane ทีนี้อาจารย์ขอย้ำอีกทีหนึ่งไอ้ positive กับ negative support เนี่ยนะโทษที positive กับ negative class เนี่ยอาจารย์รู้ว่าก่อนหน้านี้อาจารย์ไม่ได้ค่อยได้ย้ำเนาะเวลาที่เราพูดถึง positive class เนี่ยเราจะสามารถ assign label มันอาจจะเป็น1นะส่วนใหญ่ก็เป็นแค่1ได้แหละจ้ะแต่ถ้า negative label บางทีจะเป็น0หรือ-1นะแต่ในกรณีของ SVM เนี่ยขอให้เป็น-1นะพอดีว่ามันจะไปสอดคล้องกับค่าของฟังก์ชันนะที่ติดลบพอดีซึ่งอย่างที่บอกไว้ว่าเกิดจากว่าตอนแรกเราใช้ fx ในการแบ่งนี่แหละและมากกว่า0เป็นคัดบวกน้อยกว่า0เป็นคัดลบแต่ถ้าในบางครั้งแล้วมันอาจจะทำให้การ make decision มันไม่ค่อยดีเนาะเขาก็เลยเพิ่ม margin ให้เป็นมากกว่า1แล้วกันมากกว่า1เป็นคัดบวกนะน้อยกว่า-1เป็นคัดลบพอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะมันก็ทำให้การแบ่งเป็นไปได้โดยง่ายดายขึ้นเพราะว่ามันจะช่วยให้เราmake decision ได้ดีขึ้นนะก็คือให้มันเกิด boundary หน่อยนึงก็เถอะว่า boundary ที่เราไม่มั่นใจคืออะไรนะนะเขาก็เลยเปลี่ยนจาก0เนี่ยให้เป็น1กับ-1แทนนะเพราะถ้าไม่มี margin เลยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันจะเหมือนกับว่าเราก็บอกไม่ได้อยู่ดีว่า point x ที่ตกมาตรงเนี้ยเป๊ะๆเนี่ยมันยังไงคือจริงๆ point แถวเนี้ยบอกไม่ค่อยได้หรอกและอย่างที่นายอาจารย์พูดในตอนภาษาอังกฤษว่าจริงๆ point พวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะสำคัญขึ้นมาตอนท้ายๆนะแต่ว่าตอนเนี้ยเราจะเหมือนกับไม่มองมันไปก่อนนะทีนี้เพราะว่าเราไม่ต้องการจะมองไอ้ point ระหว่างนี้แหละเราก็เลยลองยก margin นะคือลองลด margin เขาเรียกว่าลองเพิ่มเงื่อนไขของ margin น่ะให้เป็น-1กับ1แทนนะซึ่งก็จะได้เป็นรูปนี้พอได้เป็นรูปนี้เนี่ยเราก็จะบอกว่า point ใดๆก็ตามที่อยู่บน margin positive เนี่ยนะก็จะเป็น positive support point ใดๆก็ตามที่อยู่บน margin ของ negative จะเป็น negative support นะซึ่งนะไอ้ positive support hyperplane ก็คือ hyperplane ที่ไอ้ positive support มันอยู่นี่แหละและ negative support hyperplane ก็คือ hyperplane ที่ไอ้ negative support มันอยู่นี่แหละซึ่ง point 2 จุดเนี้ยมันสำคัญยังไงนะจริงๆมันตอนแรกก็ดูเหมือนมันแค่ add มันเหมือนกับว่าไงไอ้การ b บวก1กับลบ1มันเป็นแค่การ add ขึ้นมามันดูเหมือนไม่สำคัญแต่จริงๆมันสำคัญนะ
มันแอดขึ้นมาแล้วมันทำให้เราสามารถหมุนหรือที่อาจารย์พูดบ่อยๆว่า steer the gear for อีเนี่ยได้ดีขึ้นนะซึ่งมันดีขึ้นยังไงนะมันดีขึ้นเป็นเพราะว่าปกติแล้วนะอันนี้พูดไปหน้าถัดไปปกติแล้ว นี่ยาวมากปกติแล้วรอบที่3แล้วปกติแล้วเราไม่มีหรอกว่าไอตัวเซนทรอยของพอยต์ทั้ง2กลุ่มนะกวนเนี่ยมันอยู่ไหนนะพอเราไม่รู้ว่าเซนทรอยมันอยู่ไหนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ใช้ positive support กับ negative support เนี่ยในการช่วยหมุนว่า W ควรจะเป็นยังไงซึ่ง W ที่ดีคือ W ที่ parallel กับ distance เอางี้ W ที่ดีคือ W ที่ parallel กับ residual ระหว่าง2จุดนี้นะที่จะเรียกมันว่า residual ก็คือมันเป็นคล้ายๆกับ distance vector ที่เกิดจากการเอา point บน positive support กับ positive กับ negative support มาหักกันนะคะถ้า EW นี้มัน parallel กับลายนี้นะมันก็แปลว่าอะไรมันแปลว่าไอ้ hyperplane ตัวเนี้ยกำลังเขาเรียกว่าจะมองเสมือนหนึ่งว่ามันก็กำลังขนานกับเซนทรอยของ Data ของ2คลาสนี้ด้วยนะเป็นเพราะว่าไอ้เซนทรอยจริงๆแล้วจะว่าไปถ้ามันขนานกับเซนทรอยของ Data 2คลาสมันแปลว่าอี target hyperplane เนี่ยก็จะไม่พลาดไปตัดโดนจุดใดจุดหนึ่งที่อยู่ในคลาสอื่นถูกไหมแต่พอดีว่าไอ้ความที่เราไม่มีเซนทรอยแต่เรามี support ซึ่งมันอยู่ใกล้กับอี target hyperplane ที่สุดเราก็เลยงั้นอิงจุด2จุดนี้แล้วกันนะดังนั้นเราก็เลยพยายามหาว่าอี2จุดเนี้ยมันเอียงกันยังไงนะไม่ว่ามันเอียงกันยังไงเราก็จะพยายามสร้าง W ให้มันขนานกับอันนี้ที่สุดซึ่ง W จะขนานอันนี้ได้มากที่สุดเมื่อไหร่เมื่อ dot product ของ W และ residual ของ2อันเนี้ยมันสูงสุดนะซึ่งถ้าจะว่าไปนะเราสมมุติว่าให้ x บวกคือ point บนคัสบวกและ x ลบคือ point บนคัสลบเนาะซึ่งถ้าเราคำนวณ dot product ระหว่าง2เทอมเนี่ยถ้าเราจะ maximize มันอีกสิ่งที่เราควรจะทำก็คือ normalize ด้วย norm ของ W เหตุผลเป็นเพราะว่ามันเหมือนกับคือมันมองได้เหมือนกับว่าเรากำลัง dot product W เข้าสู่ x หรือมองเหมือนกับ residual x dot product เข้าสู่ W ก็ได้แต่เนื่องจากว่าไอ้ point x เราเปลี่ยนมันไม่ได้แล้วนะคือมันเป็น point ที่อยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ใกล้มันที่สุดก็อยู่ใกล้มันที่สุดนี่แหละนะแต่ W ต่างหากคือจุดที่เรายังเปลี่ยนได้ดังนั้นแล้วมันเลยมองกลับเป็นว่าเหมือนกับเรากำลังเอา W ไปดอทกับ residual ของ x บวกและ x ลบนะพอมองกลับเป็นเหมือนกับเราเอา W ไปดอท product กับ residual ของ x บวก x ลบเราก็เลยต้องหารด้วย norm ของ W นะโทษทีเอา x บวก x ลบไปดอทกับ W แล้วเราก็ต้องหารด้วยนอมของ W แต่เอาเป็นว่าไอ้การหารด้วยนอม W มันมองได้2แบบคือแบบแรกคือเหมือนเสมือนว่าเอา residual ระหว่าง x เนี่ยมาดอทกับ W กับอีกแบบนึงก็คือจริงๆอย่าลืมว่าเราปรับนอมของ x ไม่ได้แล้วเพราะนอมของ x มันอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นมันมาของมันตั้งนานแล้วแต่สิ่งที่เราปรับได้คือ W ต่างหากเพราะฉะนั้นเราต้องการหา option ที่ทำให้เราสามารถ normalize W ได้มากที่สุดไม่ใช่สามารถ maximize ไม่ใช่ maximize สามารถเขาเรียกว่าปรับ W ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้หา hyperplane ที่ดีที่สุดให้ได้นะดังนั้นนะมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าโอเคในเมื่อว่าเราต้องหา residual ของ x เนาะก็คือได้เป็นสมการเนี่ยนะเราก็ลองฟอร์มมันหน่อยแล้วลองแทนค่าใดๆลงไปจะพบว่าจริงๆแล้วไอ้เขาเรียก dot product ผลตรงเนี้ยจริงมันมีค่าเท่ากับ1ลบ b ลบเนี่ยเท่ากับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่อาจารย์กำลังจะอ่านนะ1ลบ b ลบด้วยวงเล็บเปิดลบ1ลบ b สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่า e variable b มันตัดกันไปหมดนะเหลือแค่2นะดังนั้นนะถ้าเราเอา distance 2ไปใช้เฉยๆก็คงใช้ไม่ได้อยู่ดีถูกไหมแต่ถ้าเราจะทำยังไงให้เราสามารถผูก variable ใน target hyperplane ก็คือ w กับ b เข้ามาได้เนี่ยก็จะเหลือว่า norm ของ w นี่แหละที่มันผูกเข้ามาได้นะพอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าโอเคแหละนะถ้าเราต้องการให้ไอ้นี่ w มัน parallel กับ residual ระหว่าง x บวกกับ x ลบที่สุดเราก็ต้อง maximize ถูกไหมซึ่งเขาอาจจะมองว่าไอ้การ dot product ตรงนี้เป็น distance ก็ได้นะเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราต้องการ maximize distance ให้ได้มากที่สุดซึ่งการ maximize distance d ตรงนี้เนี่ยมันดันไป equivalent กับ
max ของ2ส่วน norm w ซึ่งอย่างที่เรารู้ max ของ1ส่วน norm ของอะไรก็ตามมันก็ equivalent กับ mean ของ e norm นั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเรากำลัง maximizing distance นะแต่มันก็คือ equivalent กับ minimizing norm ของ normal vector นะนั่นคือที่มาที่ไปนะซึ่งตรงนี้นะมันจะกลายเป็น objective function ของการทำ SVM learning นะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าไอการมีไอตัว mapping function fx เนี่ยนะไอ hyperplane function แล้วเนี่ยมันยังมีอีก parameter นึงคือ b นะซึ่ง w พอจะเลือกได้แล้วแต่ b เนี่ยมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่ช่วยกำหนดนะว่าเราจะใช้ fx เพื่อ assign คาร์ดบวกกับคาร์ดลบได้ไหมนะดังนั้นนะเราก็เลยต้องให้ condition เพิ่มขึ้นมานะเพื่อที่เราจะได้ solve หา b และ w ได้นะดังนั้นนะเขาก็เลยใช้เงื่อนไขของการ map class แล้วกันนะว่าถ้าคาร์ดบวกเรารู้แล้วนี่ว่า f ต้องเป็นมากกว่า1แล้วถ้าคาร์ดลบ f ต้องน้อยกว่าลบ1ซึ่งความบังเอิญก็คือว่า1คูณ1กับลบ1คูณลบ1มันได้1พอดีนะเขาก็เลยกลายเป็นกลายเป็นเงื่อนไขนี้ขึ้นมานะรวมกันนะมันเลยกลายเป็น optimization problem นี้นะคะที่อาจารย์พยายามอธิบายมานานแสนนานนะก็คืออันนี้นะโดยที่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็คือเขียนย้ำเอาไว้ว่าสมการนี้ไม่ใช่โปรแกรมoptimization problem เนี่ยเป็น convex นะ convex เพราะอะไรเพราะว่า1นะเรามี quadratic นะเรา quadratic เราเป็น objective นะแล้วเราก็มี linear นะ linear เป็น phi function นะเป็น condition นะconstraint นะดังนั้นมันเลยเป็น quadratic convex convex quadratic ผู้ผิดและนอกจากนั้นแล้วนะอีกสิ่งหนึ่งที่จะเน้นเอาไว้ก็คือว่าแต่อย่าลืมนะว่าสุดท้ายพอเราได้ w กับ b แล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำนะก็คือตอน part inference เราก็เอา w กับ b ไปใช้นะไปใช้กับ input x ใดๆซึ่งอาจารย์ให้เป็น x star นะคือที่ให้เป็น x star เพราะจะได้แยกมันออกจาก x และ y ตรงนี้ซะเพราะว่าจะได้รู้ว่ามันคนละเรื่องกันนะ x กับ y ตรงนี้เป็น training อันนี้ training แต่อีเนี้ยเป็นตอนเราเอามันไป deploy ไปตอน test แล้วนะและพอเราเอา x ในช่วง deploy ใส่ในฟังก์ชันนี้นะ x เนี่ยถ้า fx เนี่ยมันมีค่ามากกว่า1y star ก็คือคลาสที่ associate กับ x ตัวเนี้ยมันก็จะต้องเป็นคลาส positive เนาะแต่ถ้า f ของ x star ของเรามันน้อยกว่า-1นะคลาสของมันก็จะเป็น negative นะก็นี่คือวิธีการใช้งานนะอันนี้ก็จะสรุปอีกทีนึงว่าเราเขาเรียกว่า SVM คืออะไรนะเรามี training phase คืออันนี้มี inference phase คืออันนี้ประมาณนี้นะคะ